Hafið einhvern tímann velt því fyrir ykkur hvað þið eruð í lífinu? Hafið einhvern tímann verið kannski yngri og átt ykkur drauma, markmið hvar í lífinu þið myndu verða? Síðan vaknið daginn og maður er einhleypur og býr einn, hatar skólann, hatar vinnuna, hefur ekki áorkað neinu og lífið er tilgangslaust. Hefur einhvern tímann liðið þannig? Ef svo er, þá er til lækning. Vodka. Oh yes. Eitt af því besta sem að Rússland hefur nokkur tímann fært mannkyninu. Í kvöld er ég með Smirnoff. Ég hef aldrei smakkað dræ Smirnoff. Ég hef ekki einu sinni drukkið dræ vodka þó oft. Nýttur ágætlega. Þetta er mjög góður vodki, rennur afar ljúflega niður. En ég er með fleira en bara vodka í kvöld. Ég er líka með Kahula. Og ef þið hafið einhverja örlitla hugmynd drykkjablöndun, þá vitið þið hvert þetta stefnir. Ó já. Vegna þess að ég er líka með glas hérna, augljóslega, og ís. Og það sem meira er rjóma. Já, matlausur rjóma. Og það sem ég ætla að gera er að blanda hvítan rússa. Hvítur rússi er og hefur afar lengi verið einn af mínum uppáhalds. Farðu þig. Svona. Ok. Sessat, eins og ég var að segja, hvítur rússi hefur afar lengi verið einn af mínum uppáhaldsdrykkjum ever. Og þetta er reyndar í fyrsta skipti sem ég blanda hann sjálfur, svo ég muni. En við skulum bara byrja á þessu. Þá var það svolítið mikill ís í glasinu. Og síðan setur maður cirka 1 skot af vodka. Ekki það ég nenni að mæla það, þannig að bara eitthvað svona. Síðan setur maður Kahula. Og Kahula, by the way, er einhvers konar kaffilíkjör. Sjá. Alveg ferlega sætur, en frekar góður á bragðið. Líka svona 1 skot af honum. Og síðan setur maður rjóma. Sumir nota mjólk, aðrir nota venjulegan rjóma. Ég ákvað að fara bara millileiðina og nota hérna matreiðslu rjóma. Mér persónulega ekki hrifinn af því að mjólk sé notuð, en það þarf ekki endilega að vera, þú veist, venjulegur gegn rjómi. Flestir barþjónar taka þetta síðan og hrista það eða hræri í því, en það er alls ekkert bannað að láta hann bara vera svona. Sumir fíla hann reyndar frekar þannig. Og þá er hann oft drukkinn með sogröri. Það er ekki með þetta hérna. En já, svona er þess að hvítur rússi. Og síðan farið maður sogröri getur maður hræri með því, en til að fyrst að drekka smá svona. Og já, venjulega þegar maður fær sér hvítan rússa, bara stutt svart rör, ekki þetta hérna Neo Homma rör sem ég er með, en ég á ekkert annað. Ég á engin karlmannleg rör, sorry. Njá, verður klárlega að færa í þessu. Mér finnst ekki mjög gott svona óhrært eða óhrist. Og þetta finnst mér aðsnæmt að drekka þetta með strái. Það drekka þetta bara venjulega. Og þegar ég pæli því, kannski ætti að fara meiri rjómi. Svona hlutull nætti kannski ekki að vera svona jöfn. Skal ég hafa 1,5 skot af rjóma, mótið 2 skotum áfengi. En þetta er sem sagt hvítur rússi. Og það er líka til svartur rússi.
hann bara ennþá einfaldari. Aftur. Maður notar ís. Komdu hérna. Vodka. Mikill vodki. Það er best ég drekki smá á honum til að jafna þetta út. Oh yeah. Kahula. Og þetta svarturúsi. Nákvæmlega sama, engin rjómi. Og að mínu mati ekki nærði jafn gott. Þú veist, þetta er alveg næs, en þú veist, þetta er Kahula með vodka og ís út í. Þetta er þetta nákvæmlega saman bara með rjóma, en það sýnir bara hvað smá rjómi getur breytt miklu. Hvíturúsi versus svarturúsi. Ég segi að hvíturúsi vinnur. Klárlega. Right. Oh yeah. Svona á að gera þetta. Ok, hvað fleira get ég gert hérna? Kahula, vodka og eitthvað. Nú við sjá. Það hérna smá drykkur. Nú ekki verið partydrykkur. Sem ég gerir að ég blanda, það ís í átt hjá mér í kvöld. Svona. Alltaf. Í þetta fer aftur vodki og Kahula. Og þetta er svona partydrykkur sem hugsaði þannig að partí eða, ég fann þetta bar líka, ég held að flestir partjónar ætti nú kunna á það. Það heitir Mind Eraser. Það mjög góðri ástæðu. Þá það svolítið sterk blanda. Vodki og Kahula. Og fyrir því hvað eru mörg, hvað pantið ykkur mikið. Og í þetta líka bara sódavatn. Hluturinn eiga að vera mjög jöfn. 3/4. Og hugmyndin sú sko að maður sé að drekka þetta nokkru saman. Ég á enga vini, svo að ég bara einn að þessu og meira fyrir mig. Og það hugsin sko, þú veist, maður panta sig konar, kannski panta sig tvöfald og svona, þetta mjög mörg og allir sita rör út í og svo á að drekka þetta. Nema það að, mig ekki vera svona rör. Note to self, á sig almennilega rör. En málið að allir eiga að drekka þetta og það má ekki hætta. Það verður að klárast hjá öllum bara í einu sopa, það bara. Og ef þið haldið að ég ætla að reyna það eitt með þessi hérna, þá eru þið bara gaga. Þeir pæli í því. Þetta ekkert voðalega góður drykkur, það gett mikið sódavatnsbragð af honum. Kannski átti ég að, maður á sennilega að hrista þetta almennilega eða hræra þetta mjög vel. Ég náttúrulega steingleymdi því. Já, núna, búinn að hræra eins. Nú þetta fínt. Ok. Eitt í viðbót. Nú ætlum ég að blanda drykk sem að heitir Orgasm, eða fullnæging. Ég vil taka fram að það eru margir drykkir sem heita Orgasm eða Screaming Orgasm, bla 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 Orgasm. Þannig að, og margir sem heita, mér mismunandi heita bara Orgasm, þannig að við svelverðingar á því þetta kannski ekki svo Orgasm sem þið eru vön að fá sem ég blanda.
En allavega, þetta bara svona sem ég lærði þetta. Allavega. Já, sem sagt. Ég veit reyndar, man ekki alveg hvaða röð þetta á að vera. Mér minnir... Jú. Nei, býtu, þetta var á... Nei, nú minnið farið að koma til mín á ný. Það engin vodki í þessu. Ég bara alveg út að aka. Mér minnir að það hafi verið Cahulla og Amaretto. Ég hef aldrei smakkað Amaretto, hvað? Mikil möndlulykt af þessu. Guð. Shit. Man, sem betur fer, ég er sko með fjöltengi hérna og það munaði engu eða hefði bara helst allt ofan í það. Betur fer heltist bara á gólfið og buxurnar mínar. En ok, áfram með smjörið. Sem sagt. Amaretto. Hvernig ætli hann bragðist? Sem sagt, já, það er eitthvað svona möndlulykt af honum. Eitthvað svona möndluáfengi. Lyktin, já, sem er góð. Ég var ekki búinn að segja það. Man, þetta er geðveikt sætt. Einlega bara of sætt. En svona gett gott á sama tíma. Erfitt að útskýra það. Vá, mjög sveitt, já. En ok. Ég ætlaði sem sagt að gera orgasm. Orgasm. Hver fattar það á því nafni? Sem sagt. Veitu, mér misminnir ekki. Það var fyrst að fara í glasið. Amaretto. Síðan Cahulla. Já. Maður vill reyna að fá drykki svolítið leigeraðan, þannig að þá heldur maður, ég er ekki góður að gera það, þegar ég gera leigeraða drykki, reyndar sökka ég balls í því. Þannig að maður gerir eitthvað svona. Og hérna, seinasta hráefnið sem er rjóminn. Maður á einni er hann að reyna að fá hann sko efst til að gera alveg fallega lagskiptan drykk. En eins og ég segi, ég er bara alveg hörmulegur í því sko, ég veit. Já, eins og þið sjá, þetta verður bara allt eitt ský hjá mér. Já, og það er svona smá pínu lagskipting. Ef ég hefði annað glas þá kannski myndi það sjást betur. En ok, þetta er sem sagt orgasm. Ein af 1000 mismunandi útgáfum af henni. Bara mjög basic orgasm. Bon appétit. Basically einn tópur rjómi sem ég er að drekka núna. Ég drekka allt glasið og sjá því það er örugglega sterkara því sem neðar dregur. Ó já. Þarna er ég kominn í bara pure áfengi leikur við. Ok. En ok. Og þá er ég búinn að gera mestast það sem ég dettur í hug varðandi Cahulla. Cahulla sé hérna stjarnan í þættinum í kvöld. Það er reyndar eitt enn sem ég get gert og... Heyrið þið þetta? Þetta er djammið að kalla á mig. Og ég verð að hlýða því kalli. Já, núna þarf ég að fara.
Ef ykkur líkaði myndbandið þá megið endilega íta á subscribe því að það mun örugglega koma fleiri myndbönd. Takk fyrir og góða nótt. Ég er farinn.